Къӕртрӕстӕ алке бон на адтӕй ӕхецӕн саккаг кӕнунмӕ бахуйун. Мӕнӕ сурх, сурх уӕлӕдарӕс ке дариуонцӕ раги, уой бӕрӕггӕнӕн дӕр ӕз зонун, фал ӕй ду дӕр ку фӕхъхъӕртун кӕнисӕ нӕ равдистмӕ кӕсгутӕмӕ, уой туххӕн ӕма нури рӕстӕги фӕрсӕй кӕсгутӕ куддӕр фӕццӕгъунцӕ сурх уӕлӕдарӕс кӕбӕл фӕууй, уоче киндзӕй чидӕр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕццӕуй. Нур цӕмӕ скодта? Ӕвӕдзи истори ка нӕ зонуй. Уомӕн ӕма не байронхӕнцӕ. Куд загътан, уотӕ айӕ нисан кодта сурх гъӕздугджийнадӕ. Ӕма уомӕ гӕсгӕ кодтонцӕ куд цитгиндӕр, ечи хъумацӕй. Ма ма куд загътан, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ба уал ӕности евгӕй ба и дарӕс аййевгӕ цудӕй. Ма адӕми зӕрдӕмӕ уорс дарӕс дӕр фулдӕр цӕун райдӕдта, рохсдӕрӕй, ирддӕрӕй, зӕгъгӕ. Ма удта уорс дарӕсӕй райдӕдтонцӕ. Фалӕ ма арфдӕр ку ракъахдзӕф кӕнӕн, Жанна, удта адтӕй ма кизгӕ фиццаг ку рцӕуидӕ, уӕд ин уидӕ сурх рӕсугъд дарӕс. Фал ма уотӕ дӕр рауайидӕ царди, куд фӕууй дуккаг хатт дӕр ма е амонд иссеридӕ силгоймаг. Ӕрмӕст уой дарӕс ба нӕбал уидӕ ечи хузи. Ма уой дӕр бӕрӕг уидӕ. А дуккаг хатт цӕуй ма уотӕ дӕр неке загътайдӕ, о, уӕртӕ хебӕл скодта ба еу хатт цуд ку адтӕй, уӕд ма цӕмӕ скодта. Еу загъдӕй кизгӕ силгоймаги къӕпхӕнмӕ цӕмӕй бахеза, уомӕй искӕниуонцӕ сурх дарӕсибӕл. Финтдӕсанзебӕл ку рацӕуидӕ, уӕд финтдӕсанземӕ, ӕфтдӕсанзей уӕнгӕ киндздзон кизгӕ банимад адтӕй ма гъастмӕ ку цӕуидӕ киндзӕхсӕвӕрмӕ, уӕд ӕ сӕрбӕл гъӕуама адтайдӕ мӕнӕ нӕхемӕ рагон хезӕ. Хезӕ. Хемӕ нӕмӕ иуазӕг уатӕчи бонӕй хъӕбӕр рӕсугъд кизгӕ Цопанти Алинӕ. Алинӕ ма куд зоно темӕй кӕстӕр фӕлтӕр ахур кӕнуй ӕхуӕдӕг гоногӕй кафунбӕл. Минкъий ардӕмӕ кафун ма спастон мӕ цард кафгути хӕццӕ ма фӕдтӕн нӕхе республики колледж. Культури колледж. Ма дин фулдӕр бантӕсӕд. Майя, гьӕйдӕ е уӕлӕдарӕси кой нин дурак кӕнӕ. Ма Алинӕ балес кафгути чи дарӕстӕ фӕккӕнунцӕ алли кавдӕн дӕр, кизгутти кавдӕн дӕр хецӕн дарӕс ес. Удта бабӕй лӕхъуӕни хӕццӕ ку фӕккафунцӕ, уӕддӕр ӕй фӕййинӕн, мӕнӕ куд ӕмбӕрзтӕнцӕ сӕ къохтӕ. Гъӕуама ибӕл лӕхъуӕн ма бамбӕла е бауӕрбӕл, уой туххӕн ӕмбӕрзт адтӕнцӕ йӕ къохтӕ, йӕ дарӕс дӕр алкӕмидӕр ибӕл уӕртӕ еухан рӕсугъд хезӕ, Алинӕ, райсайдӕ хезӕ. Мадта еуӕхӕн хезӕ искӕнунбӕл дӕр дзӕвгарӕ куст адтӕй ма ес нур дӕр, нӕ? Ма нур ба мӕ зӕгъун фӕндуй, Жаннӕ, мӕнӕ ачи ӕгънӕгутӕ ка нцӕ? Нур сӕ кӕнунцӕ ӕфсӕйнагӕй. Раги ба сӕ кодтонцӕ, етӕ адтӕнцӕ ӕвӕргӕ ӕгънӕгутӕ ӕвӕргӕ адтӕнцӕ. Мӕнӕ хӕдони куд фӕуунцӕ, атӕ дӕр уотӕ конд адтӕнцӕ. Фал рӕстӕг куд цӕугӕ цудӕй, уотӕ ба сӕ ӕнцондӕр кӕнун райдӕдтонцӕ ӕма сӕ еудадзуг кӕнун райдӕдтонцӕ. Ӕвӕргӕ нӕбал адтӕнцӕ, ачи бони уӕнгӕ дӕр нӕбал ӕнцӕ ӕвӕргӕ. Фал ачи ӕгънӕгутӕй ба алке дӕр ӕ нисан адтӕй арфити хӕццӕ, нивгун куд уай, амондгун куд уай, берӕ цӕуӕт куд рауадзай, ивӕргӕй сӕ ку кӕнионцӕ, гъо, алӕгънӕг ӕвӕргӕй дӕр ин арфӕ кодтонцӕ, ма ин рӕсугъд куфтитӕ кодтонцӕ, муггаг куд исберӕ кӕнай, авд фурти ма еу кизгӕ дин куд исӕнтӕса, зӕгъгӕ, ма алӕгънӕг дӕр берӕ адтӕнцӕ, нур дӕр берӕ нцӕ. Ма ин арфитӕ ракӕниунцӕ. Удта мӕнӕ ачи ронӕбӕл ба, ронӕмӕ кӕсгӕй ба, базонӕн адтӕй, ӕгцӕхӕн хӕдзарӕй рацудӕй, гъома бонгиндӕр бийнонтӕй ӕви мӕгурдӕр бийнонтӕй. Ма ӕронӕй бӕрӕг ейнудӕ ӕвзестӕй. Малке бун ба адтӕй кӕдзос ӕвзестӕй ронӕс кӕнун дӕр. Сурхи фӕндуй. Майя, на киндзӕрӕвдзӕй, Алина ӕвӕлӕдӕр.